Mae yna ganlyniad yn y de, maen nhw'n dod yn gloi heddi ar ddi mwrth I ni gyda'r adran ec, y Merlod Cymreig Teip Cob, dosbarth yr Ebolesi neu'r adfeirch blwydd ddod a'r rhyd ddi Carmen yn mynd ar wobr gynta. Eiddo I Catrin Davis Jefford, a'r rhyd ddi, mi'n credu o ardal Cwm Gwyli. Odi, Manw. Odi, Manw, Manw. A ti'n mynd siwi gwybod na? Bel, wyt ti'n byw dros nesaf? Na. Mae nhw'n ffrindiau gyda un o'r merched. Ah, right. Edrych ar y numerau, heledd 6-2. Yn y dris, pryd ddi dau am, mae'n credu yw I. In third was 856. In fourth was number 853. In fifth was number 847. Mae yna wobr gyda wedi dod, mae'r hosglymau gyd yn dod yn y de, y Merlod Cymreig Teip Cob, yr adran ec, i'r ebolesi ar adfeirch blwyddod. I chi'n gweld yr ail yn cael ei rhoi, ond yn mynd ar wobr gyda, rhyd ddi Dian, brydfa o ardal Cwm Gwyli, wy'n credu Rob. Ie, yeah, wyt ti'n gweud, dwi'n agos I le ti'n mynd, ynddo? Ie, nabod y teulu. Fel wyt ti'n gwybod ni de? Nabod ti, nabod y teulu? Nabod Rhys, Beth yw enw dad, wrth gwrs? Oedd I dad e'n beirniadu me... Oedd, nabod ni'n meddwl. I fe llynedd ni flwyddyn cyn ni? O, dim bell o. Yn y ddi flynedd diwetha, fe ddiodd y do. Oedd I. Ta Rhys rydw I yn beirniadu me. Mae nhw wedi wneud yn dda iawn dros y blynydd e'n dyn nhw. A cadw fynd fyd. A rhyddi Dian wedi cael ei fagu wrth y march rhyddi Fury ag allan o brohedydd Roxanne. A Brian sydd wedi bod yn beirniadu y gystadleuaeth yma yn 81 mlwydd oed a wedi bod yn y diwydiant plastig ers dros hanner can mlynedd ac yn parhau i weitho. Do, a fi'n cofio rhywun yn gweithio fi fe werthodd y plastig oedd yn sefer yr stondyn hyn. Na ti? Ife, oedd hynna'n wir? Ie, hollol wir. Felly mae yn gweld i waith. Ti flan ydde, o'r ochr arall. Ie, wir. A'r byd yn fach, yn dweud. Dwi'n siŵr bod wedi gwneud hefyd yr sefer ar gyfer stadiumau Murrayfield, Twickenham ac Lansdowne Road. Felly yn cyrraedd yn bell. Ond er y gwaith gyda'r plastig y cyffylau yn mynd a'i fridau. Dyma'i waith e heddi, e wir. Dyma'i waith e heddi. Roi'n foster, wrth gwrs, brydfa gerig. Beirniad yr adrancau yn y sioe frenino. A wy'n credu oedd e'n ifanc iawn yn cael ei geffil cynta o gwmpas y 10 mlwydd oed. Oedd e? Oedd. Oeddi, mae wedi bod yn gadeirydd ar gymdeithas Cymraeg yn diwedd. Brian Foster wedi bod yn enwog iawn a wedi gweithio'n galed am y gymdeithas ar adrannau Cymraeg. Ac oeddi'n crybwyll bod wedi wneud y cadeiriau ar gyfer yr eisteddle dros 30 mlynedd yn ôl a maen nhw'n dal I baran dda. A dyma chi beth mae yr holl waith caled yn golygu cael y cyfle I ddangos ffrwyth y chlafur o flan y brif eisteddle fan hyn. Rhyd fi Dian yn cipio'r wobr gynta gyda'r ebolesi ar adfeirch blwydd oed ar adran cy.